Kita sekarang akan menyanyikan buku ND nomor 512 Didalani Yesus Tano. Saya ingin memberi catatan, ada yang kurang pas kita menyanyikannya. Ya, seperti di awal, Didalani Yesus Tano dohot laut. Ada yang kita menyanyikan datar, dohot laut, padahal dohot laut fa mi fa. Didalani Yesus Tano dohot laut. Nah, seperti itu. Terus pada bagian selanjutnya refrennya ha ha anggiro hamusude. Nah, sebaliknya ini kita menyanyikan fa mi fa. Ada yang menyanyikan begitu. Mestinya rata saja. Ha anggiro hamusude. Terus bagian ini ta'arahon fa sol si. Seharusnya fa fa si. Jadi tidak ada nada naik ke sol. Ta'arahon madongata be. Bukan ta'arahon fa sol, bukan fa fa si. Ta'arahon madongata be, dan seterusnya. Terus terakhirnya ada kita nyanyikan gini, hara tujolona dongam musude. Boleh juga sih dan asing juga, tapi seharusnya hara tujolona dongan musude. Jadi bukan turun naik lagi, tapi langsung naik. Hara tujolona dongan musude. Oke, kita nyanyikan saja buku ND nomor 512. Didalani Yesus Tano dohot laut, tahi holong mirohana di pasau, namura luhut adan kudikai, tunggi sesa utang di dosa tai. Aha anggiro hapusude, ta'arahon madongata be. Harna tujolona dongan musude. Bunga monang dijabung hatanai, hatai dipake hosi jatami, ido hati staran nasubulungi, jumpang doru rasude baenoni. Aha anggiro hapusude, ta'arahon madongata be. Aha anggiro nang jotok be, hara tujolona dongan musude. Salam damai luat dalam kure, itaha holong ke madongatawe. Aha anggiro hamusude, ta'arahon madongatawe. Aha anggiro nang jotok be, hara tujolona dongan musude.
bereng nompak Yesus Tuhani gandahi rasiro hatta bainoni anggiro hapu sude arahon merongatabe anggidaunan jonobe haratu jolona dongan musude. Dohang lalas minohaki anggo bulak tutuhaku dongani rata puji matuhata Yesusi ala tapamu senatu surgoi anggi dohamu sude ta arahom badongatabe haratu jolona dongan musude di dalam di Yesus tano dohotlah tahi holong ni rohana di pasal namun lalu di baiton bidai tundi sesa utang di dosa tai anggiro hamu sude ta arahom badongatabe anggidaunan jonobe haratu jolona dongan musude. Dijabum hatanai hatai pakai hosi jatami itu hati karena suburuki jupang domu rasude bainondi akiro haku sude ta arahom badongatabe haratu jolona dongan musude dongan dinaluan itu hatai taon dingi tak apoi nalilui asalam damelam dalam ture itaha holongi madongatabe anggiro haku sude ta arahom madongatabe anggidaunan jonobe haratu jolona dongan musude. Minta pangujunani orupe gogota lau maru kili saita bereng dompak Yesus Tuhani gandahi rasniro hatta bainoni anggiro hamu sude ta arahom madongatabe haratu jolona dongan musude tungna sai dohang lalas ni rohaki
Tuhanku dongani rata puji Tuhan ka Yesusi Allah tabamu senatu surgoi angira hamu sude ta'araho badongatabe angidaunan jotobe haratu jalona dongan musuh